Buenas tardes amigos. En este video tenemos una 2006 Dodge Dakota. Queja del cliente: la camioneta tiembla, pero ya veo que no tiene el check engine. Bueno, no creo que aparezca algún código porque la batería estaba muerta. La cargué. Esperemos no se haya espero tenga algún código que nos guíe a ver por qué está temblando la camioneta. Vean, ahí se alcanza a sentir aquí la vibración. Ok. 2006 Dodge Dakota 4x4. Vamos a hacer un barrido de códigos. Que como podemos ver, si logro acercar la cámara, P1684, que la batería fue desconectada. Código en el anti-lock. El fluido está abajo, pero de motor no tiene nada. Como pueden ver, no están completados los monitores porque pues la batería estaba descargada. Ok, pero sí está temblando la camioneta. Bueno, vamos a chequear los datos en vivo. Vamos a chequear en aquí qué cilindro está fallando. No se ve que ninguno falle, pero sí tiene vibración. Sí está temblando. Vamos a acelerarla poquito. No se ve que falle ninguno. Sí, normal todo. Bueno, no se mira que tenga cilindros en misfire. Voy a conectar mi osciloscopio a las bobinas, y si no encontramos nada por ahí, vamos a los inyectores a ver qué tenemos por ahí. Ok, listo, voy para ahí. Bueno, la tuve un rato prendida, ya ha empezado a fallar, no mucho, pero sí más o menos. Voy a prenderla para ver si nos hace la falla. Como pueden ver aquí en el cilindro número 5 hubo uno, ¿ven? Vuelve el cilindro número 5 otra vez, vean. Voy a acelerar un poquito.
aquí en el 4 también. Es mínimo nada más, pero sí se siente un poquito el misfire. Bueno, aquí también tengo mi osciloscopio conectado ya, pero antes les voy a enseñar la falla. Vean aquí. Es mínima la falla, no es tanto. Okay, vean aquí. Vean cómo se mueve la manguera. ¿Se ven? Mínima. No es mucha la falla en sí. Vamos a chequear las bobinas con el osciloscopio. A poner la cámara aquí. Vean ahí en el cilindro número 4 un conteo de 2. Voy a poner el osciloscopio 3.7. Ignition coil, DC voltage. Aquí nos da en qué cable es. Ya tengo conectadas todas ahí. Voy a abrir los otros canales y ahorita les explico. A 100 volts, ponerlo a 10 segundos, 10 milisegundos. Todas estén iguales. Ok, mi canal Fighting Order 1, 2, 3, 4, 5 y 6. 1, 3, 5, 2, 4, 6. Canal número 1 lo tengo en el cilindro número 1. Canal número 2, que sería lo tengo en el número 4. Y el número 3 en el número 5. En el número 2 tengo mi canal número 4. Lo tengo así porque está el abanico ahí, entonces no quiero que vaya a haber quebraduras de cables o algo, accidentes ahí. Déjeme, voy a grabar esto. Vamos a dar unas pequeñas aceleradas para ver qué es exactamente el problema. Si es de bujías o bobinas. Si no encontramos nada ahí en las bobinas, vamos a checar los inyectores ahorita de una vez. Ahí. Voy a acelerarla un poquito.
ver aquí, vean que está, vamos a ver, enfocarla bien aquí. A ver si se mira ahí. Si ven que está limpia la imagen, la referencia está limpia. Está limpia, está limpia. Voy a recorrer un poquito más. Vean el número 5. Un poquito de turbulencia. Pero vean esta, el número, la del número 2. A ver si la puedo. Déjeme hacerle bien el zoom aquí. Más grande. Ok. Ahora sí. Vean aquí. Vean el número 1. Y ahí empieza a haber turbulencia, ¿ven? La del número 2, que es la de este lado. Vean que hay turbulencia aquí, vean, aquí. Vamos a recorrer. Como les digo, en sí no es mucho el misfire, pero sí tiembla. Vean aquí. Hay turbulencia en el cilindro. Vean esta. A ver. Ahora sí. Espérenme, déjenme hago esto. Está un poco pesado el escáner. Vamos a ver. Vamos otra vez. No, déjenme lo quito de aquí. Voy a desconectarlo ya. Para mostrar esas señales. Okay, vamos a traernos la cámara de aquí. Voy a pausar el video. Vamos a traernoslos para acá. Ok. A ver. Ahí. Vamos a ver ahí. Vamos a chequear bien esa. Vámonos adentro del carro mejor. Ya sirve que de una vez lo apagamos. Aquí se va a ver mejor, sí. Deje apago el carro. Ok, vean. Aquí la señal está limpia. Vean aquí. Ay, Dios. Vean aquí. Dios mío. Vean esta. La turbulencia que hace. Este según lo estoy acelerando. Vean esta también. Esta se ve un poco limpia. También, un poco limpia. Limpia también. Limpia. Vean esta como hace un poquito de turbulencia, no es mucho. Vean esta está limpia. Así se debería de ver. Vean aquí. Vamos a buscar otra. Vean aquí también. Vean esta. Que esa sería la número 5. Vean esta otra también, la número 2. Vean aquí. Ahora la voy a prender y nos vamos a ir a los datos en vivo para ver el conteo de misfire. Aquí. Apagué el carro, voy a prenderla otra vez. Que son las llaves. Ok.
se siente la vibración. Ok. Voy a dar un pequeño acelerón, así como hice allá, para ver cuál falla. Ahí está. Vean. Cilindro número 2. Ahí está el cilindro número 4, vean. Vean el cilindro número 4. Ok, ahora vámonos a la aquí. Esta sería el número en mi escáner, en mi osciloscopio está 1, 2, no, 1, 4, no, perdón, 1, 3, 5 y este sería el 2. Ahora vean aquí, esta sería 1, el 3, vean el 3 aquí. A ver si alcanza a enfocar. Vean cómo está la imagen ahí. Hay turbulencia en el cilindro. Vean, esta es una imagen limpia, vean. A ver, quítate de aquí. Vean ahí. Vean aquí. Está más o menos limpia, un poquito sucia ahí. Vean esta sería el número 5. Esa sí está, vean. Vean cómo está la imagen. Voy a sacar una bobina para enseñarles que el problema va a estar en los chupones, de las donde van las bujías, donde encajan las bujías. Esos chupones van a estar flameados. Saco una bobina y les enseño, ¿ok? Para que vean que ahí está el problema. Bueno, aquí ya como les decía, ¿verdad? Veamos que este sería el número 3. Después del amarillo seguiría el verde, que estaría en el número 3. Vean el chupón cómo está flameado. Veanlo ahí. A ver si logra. Vean eso blanco ahí. Vean cómo está flameada el chupón ese. No sé si se alcance a ver, pero sí ven ahí, miren, ven. Ahí. Está flameado. Como les decía, o sea, el misfire no es grande, simplemente que sí vibra, así de repente se agarra a vibrar y pues como les decía de la batería que estaba descargada, entonces cuando fui a prenderla tuve que pasarle cables o jumper para que prendiera y pues obviamente no iba a tener el código. Pero con la ayuda de aquí del osciloscopio y los datos en vivo, pues nos podemos dar más o menos una idea de cómo atacar un problema así. Vean, esta una limpia, aquí una mínima, pero pues ahí como pueden ver, aquí saqué la otra también. Vean cómo se ve flameada el chupón aquí. Ahí sí se alcanza a ver. Algunos dirán ahí, con un poquito de grasa dieléctrica se le quita, pero no. Aquí para garantizar el diagnóstico y el trabajo se necesitan unas ya que estas son completas y esto viene aquí pegado con un pegamento así de fábrica, pues. Yo recomiendo cambiarlas de una vez todas
por unas originales para que no haya problemas y así garantiza uno el trabajo. Y pues nada, compañeros, espero les haya gustado y pues ahí no códigos debido a la batería que estaba muerta, pero aquí con la ayuda del osciloscopio, datos en vivo, nos damos una idea de más o menos a dónde atacar el problema. Bueno, espero les haya gustado el video, nos vemos en el siguiente. Hasta luego, saludos.